36 Santirbazar Bidhan Sabha bai khopjak Mukut Auditorium Hall nogo BJP bodolni bwkhaktwi MP Biplab Kumar Debno lamsokma panda khlaijakha. Asalo MLA Pramod Reang MP Biplab Kumar Debno risa kanwi borom yapharkha tei lamsokha. Aboni yagulo IPFT bwkhaktwi tei Jonojati Morchani bwkhaktwi bo lamsokjakha. Asalo tongkosong tongnai lukurokni biyalni jwngjalni kok bodolni adongrokno khnadi hwnwi kok sakha MP Biplab Kumar Deb. হয়েছে বঞ্চনার প্রতিকার, বুঝে নিয়েছি অধিকার। নতুন সুযোগ, নতুন আশা, নিজের পরিচয়, নিজের ভাষা, নিজের হাতেই ভবিষ্যৎ, উন্নয়নের এই শপথ। ত্রিপুরা চাইছে আবার। Lembusora Bagbari o tongma Rajashree College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngsuknairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusora, Tripura. Kokduk number 9873673875.